Di salah satu danau terbesar di dunia, Danau Toba, sering terdengar suara misterius dari dalam air. Dentuman keras, raungan, bahkan suara seperti genderang perang. Apa yang sebenarnya tersembunyi di kedalaman danau ini? Yang klik subscribe, like dan komen, saya doakan rezekinya berlimpah. Amin. Penduduk setempat sering melaporkan suara dentuman besar, bahkan ada yang mengaku melihat riak air yang muncul tanpa sebab, seolah-olah ada sesuatu yang bergerak di bawah sana. Ilmuwan percaya bahwa suara ini berasal dari aktivitas geologi gunung api bawah air. Tapi, beberapa orang meyakini bahwa ini adalah tanda dari kerajaan gaib yang tersembunyi di dasar danau. Hingga kini, tidak ada yang tahu pasti apa yang menyebabkan suara misterius ini. Apakah hanya fenomena alam, atau ada sesuatu yang lebih besar di bawah sana? Misteri ini masih menjadi teka-teki hingga sekarang. Menurutmu, apakah ini hanya fenomena alam, atau ada sesuatu yang lebih mengerikan di dasar Danau Toba? Beritahu pendapatmu di kolom komentar.